bonjour à toutes et à tous. Je suis très heureux que vous soyez là. Et je suis très heureux aussi de voir qu'il y a autant de monde. Ça me fait vraiment très plaisir et ça me motive beaucoup de savoir qu'il y a un véritable intérêt pour ces questions. Donc Yves Bonnardel a fait une magnifique transition puisque en effet je vais vous parler d'une notion qui est une notion entièrement nouvelle je vais essayer de vous dire en quoi elle est nouvelle, une notion qui est entièrement nouvelle dans la réflexion politique sur l'animal, c'est la notion de droit politique. D'où la question que je voudrais poser, c'est donner des droits politiques aux animaux. Donc, qu'est-ce que ça veut dire? Pourquoi faudrait-il donner des droits politiques aux animaux? Et aussi, comment donner des droits politiques aux animaux en sachant tout ce que l'on sait, à savoir que eux-mêmes ne pourront pas participer, c'est tout le problème, directement à cette vie démocratique-là dont je vais vous parler et qui est ce que nous souhaitons tous. Alors, mon propos va alors, bon, je vais me présenter rapidement, mais ça n'a pas beaucoup d'importance, mais il faut savoir d'où on parle en général pour comprendre ce qu'on dit. Donc je suis professeur de philosophie à Lyon et je me suis spécialisé en philosophie animale. J'ai fait comme vous, c'est-à-dire j'ai essayé de lire tous les textes importants de philosophie animale, d'éthique animale, et puis à un moment donné, je me suis dit, il y a quelque chose qui ne va pas. Et c'est ça l'enjeu de ce que je vais vous dire aujourd'hui. Un problème grave que je vais essayer d'expliciter, de décrire et tenter d'apporter quelques solutions en sachant que c'est un travail en cours, c'est pas facile de réfléchir sur ces questions. Premier point. Excusez-moi, c'est possible de parler plus fort? Plus fort. Merci. Alors, je vais prendre 3 micros. Alors. Donc, oui, c'est bien, c'est mieux là, oui, très bien. Donc, il faut que je justifie ce titre, donner des droits politiques aux animaux, pourquoi et comment. Car il est, je viens de vous le dire, très rare, voire improbable, de parler de droits politiques à accorder aux animaux. Je crois qu'aujourd'hui, à ma connaissance, personne, quel que soit l'engagement que l'on a dans la question animale, personne n'a jamais envisagé la possibilité d'accorder des droits politiques aux animaux, y compris les philosophes les plus engagés dans cette question. Donc c'est improbable pour de nombreuses raisons. Donc il est improbable aujourd'hui d'envisager la possibilité d'accorder des droits politiques aux animaux pour de nombreuses raisons, qui sont d'abord des raisons historiques, dont on va essayer de parler, mais aussi des raisons philosophiques, parce que la réflexion philosophique a quand même une part de responsabilité dans l'impossibilité d'envisager ces droits politiques. Alors c'est ce que je vais tenter d'expliquer. Alors, pourquoi d'abord, historiquement, il est improbable de réfléchir à une notion comme des droits politiques accordés aux animaux? Pourquoi c'est quelque chose qui relève pratiquement de l'impensable? Eh bien, d'abord parce que parler de droits politiques, c'est... alors, de droits politiques accordés évidemment aux humains, je préciserai. Quand je dis droits politiques, ça sous-entend accordés aux humains, et moi, mon travail consiste à envisager la possibilité d'accorder un jour des droits politiques aux animaux. Donc quand je dirais droits politiques, c'est les droits dont nous bénéficions tous ici, et pour parler des animaux, je dirais toujours droits politiques accordés aux animaux. Alors, quelles sont ces raisons historiques qui expliquent l'improbabilité de parler de droits politiques pour les animaux? Eh bien, la principale raison qui explique cela, c'est que c'est cette idéologie politique de l'État, cette idéologie profondément spéciste qui nous a habitués à penser, même nous militants et activistes de la cause animale, que ces droits politiques étaient réservés aux humains. Car seuls les humains, dans cette idéologie-là, à cause de cette idéologie-là, seuls les humains sont considérés par l'État comme doués de capacités, comme celle de la raison, comme celle de la responsabilité, comme celle de la morale,
comme celle de la délibération, de la participation, etc. Donc cette idéologie politique nous fait croire, nous a fait croire et continue à nous faire croire que seuls les humains sont capables d'utiliser ces capacités. Et il y a un concept intéressant et un peu barbare qui explique cette idéologie, et cette idéologie qui traverse absolument toutes les institutions politiques sans exception. Ce concept qui explique cette idéologie et qui explique aussi au fond ce qu'il y a dans nos esprits, qui sont des esprits d'État, puisque nos esprits ont été façonnés par l'État dans lequel nous sommes. Ce concept un peu barbare, qui est une arme critique, c'est un concept dont vous avez peut-être entendu parler, c'est celui de carno-phallogocentrisme. Alors c'est un concept que je n'ai malheureusement pas inventé, mais qui a été inventé par un philosophe que vous connaissez peut-être bien, c'est le fameux Jacques Derrida. Jacques Derrida est l'inventeur de ce concept de carno-phallogocentrisme, et je crois que ce concept explique bien pourquoi il n'est jamais venu à l'idée de personne, ou presque personne, de parler ni d'accorder des droits politiques aux animaux. Que nous apprend ce concept, que nous devons donc à Jacques Derrida? Ce concept nomme clairement le sacrifice animal par l'homme, qui ainsi s'autorise à mettre fin à la vie des animaux à travers toute une multitude de pratiques culturelles et politiques visant donc à s'approprier leur vie et dont nous a parlé parfaitement bien Yves Bonnardel. Ce concept de carno-phallogocentrisme repose sur deux notions inséparables. D'une part le logocentrisme et d'autre part le phallogocentrisme. Ces deux notions désignent toutes deux des choses très, très concrètes en réalité. C'est que le pouvoir politique en Occident, dans lequel nous sommes installés corps et âme sans le savoir, le pouvoir politique en Occident accorde un privilège absolu à la parole et aussi à la raison humaine, bien sûr, sans lesquelles il n'est pas possible de faire partie de la communauté politique des vivants. Le pouvoir politique en Occident ne peut s'exercer par conséquent sans le sacrifice politique de l'animal et fait donc de l'homme le seul possesseur de la raison, lui permettant de participer à cette communauté politique. C'est très exactement ce qui s'est passé pour la question des droits politiques et pour la question de la citoyenneté, mais aussi pour la question de la démocratie, puisque pour l'État moderne, je le répète, exercer des droits et des devoirs est inséparable de la notion de raison et donc de responsabilité. Avoir des droits et des devoirs est inséparable de la notion de raison et de responsabilité. Donc l'idée d'accorder des droits politiques aux animaux est l'impensable absolu. Il ne faut jamais oublier que pendant très longtemps, cette notion de droit politique, et donc celles qui vont avec, à savoir de citoyenneté et aussi de démocratie, je vais en parler, il ne faut jamais oublier que pendant très longtemps, cette notion de droit politique et donc celle de citoyenneté vers laquelle nous nous dirigeons a été réservée à une petite minorité d'individus, minorité constituée d'hommes blancs, en excluant toutes les populations qui étaient pensées justement comme ne disposant pas de cette maîtrise, de la maîtrise de la responsabilité et donc ne pouvant pas faire partie, ne pouvant pas bénéficier de la citoyenneté comme espace politique où exercer des droits et des devoirs. Et je suis très heureux de voir que Yves Bonnardel vous en a déjà parlé, à savoir donc les femmes, les malades, les fous, les enfants, les colonisés et les esclaves. Si l'on pense, comme je le crois, que notre Occident s'est constitué, s'est inventé très probablement sur l'esclavage et la traite négrière. Qui aurait imaginé qu'un jour, les esclaves deviendraient des citoyens? Personne. Au fond, personne. Même pas les philosophes des Lumières, en réalité. Autrement dit, le sujet en tant qu'individu possédant des droits et des devoirs, le sujet inventé en Occident, donc nous pensons en réalité tous comme ça, même ici, le sujet inventé en Occident ne peut se penser et se vivre comme sujet que parce qu'il a fait, que parce qu'il continue à faire de l'animal, et principalement des animaux domestiques, des vivants réduits à leur finalité ou fonction carnivore. Le sujet qu'on appelle également le sujet souverain, porteur de droits et de devoirs politiques, ne peut se comprendre qu'à la seule condition de disposer, par la mise à mort de l'animal, d'un pouvoir de vie et de mort, qui est le pouvoir absolu, et donc le contenu profond de ce que nous appelons la souveraineté humaine et celle de tout du sujet politique
des sujets politiques que nous sommes tous. Plus exactement, c'est ce pouvoir de vie et de mort qui institue la souveraineté, parce qu'il est sans limite d'aucune sorte vis-à-vis donc de l'animal. Et notre monde repose d'abord et avant tout sur cette distinction entre d'un côté le sujet souverain porteur de droits et de devoirs, en tant, expression très célèbre, en tant qu'animal politique. L'animal politique, c'est quelqu'un qui est capable de bénéficier, d'exercer ses droits et également ses devoirs. Donc notre monde repose sur la distinction entre d'un côté le sujet souverain porteur de droits et de devoirs en tant qu'animal politique et les animaux que l'on a toujours pensé comme apolitiques. C'est-à-dire comme des vivants ne connaissant pas le politique. Eh bien, cette distinction a toujours conduit et conduit encore, même si nous n'en sommes pas conscients, à penser ces animaux à la fois sur le modèle de l'opposition, mais en même temps sur celui de l'inclusion dans le même processus politique qui est à l'origine de notre état actuel. Je veux dire par là la chose suivante, c'est que nous sommes, chacun d'entre nous, désespérés de voir que les choses n'avancent pas, et on peut se demander, qu'est-ce qui explique au fond que ça n'avance pas, que ça ne bouge pas, que rien ne bouge? Et je crois que la raison, elle est politique. Je crois que la raison est politique, c'est celle que j'essaie un peu maladroitement de vous dire, à savoir que, au fond, l'Occident a inventé deux types d'êtres. Il y a les êtres politiques, qui jouissent de droits et de devoirs, et cette invention-là s'est accompagnée d'une contre-invention, si on peut dire, une invention qui s'est faite en opposition avec l'existence d'une figure, évidemment mythifiée, fantasmatique de l'animalité, qui est, lui, le vivant qui est totalement incapable d'exercer le moindre devoir, et évidemment qui ne peut bénéficier d'absolument aucun droit, puisque ça implique tout ce que je viens de vous dire, toutes les capacités que je viens de vous dire. Je pense que si on arrive à dépasser cette opposition, c'est gagné. On peut y arriver, mais il faut dépasser cette opposition, il faut déconstruire ce dualisme très très violent, et je suis venu vous apporter quelques solutions pour tenter de sortir de cette violence politique-là. Alors, ces solutions, évidemment, je ne les ai pas inventées. Tout à l'heure, Yves Bonardel a cité un ouvrage sur lequel je vais beaucoup revenir, parce que c'est, à mon avis, un ouvrage clé qui a totalement révolutionné la philosophie politique sur l'animal. Il faut absolument lire ce livre, le travailler, etc. Je vais essayer de vous donner envie d'aller voir à quoi ressemble ce livre et en quoi on peut vraiment changer les choses à partir de ce texte-là, qui est révolutionnaire au sens le plus fort du terme. Autrement dit, et c'est peut-être notre seule chance pour libérer les animaux sont paradoxalement devenus, entre guillemets, des sujets politiques à part entière, si on peut dire, mais sans jamais être reconnus en tant que tels par les pouvoirs modernes. Les pouvoirs modernes, les pouvoirs politiques modernes qui vivent justement de cette dénégation fondatrice de notre monde. À savoir que les animaux, et c'est ça notre chance paradoxalement, c'est ça qu'il faut essayer de comprendre, c'est que les animaux sont à la fois présents dans nos sociétés, mais ils sont présents sur le mode de la non-présence, ou bien alors sur le mode de la passivité radicale, qui justifie leur exploitation. Et cette exploitation vient justement du fait, c'est ma thèse, qu'on ne les considère jamais comme des animaux politiques, à savoir, encore une fois, comme des êtres pouvant bénéficier de droits et pouvant avoir également des devoirs à l'égard de la communauté politique à laquelle ils pourraient appartenir. Je pense que c'est ça la cause de toutes nos souffrances, et surtout de la souffrance des animaux. Donc les questions que je voudrais poser à partir de cette analyse de l'invention du sujet souverain, porteur de droits et de devoirs, sont les suivantes. Je vais vous poser plusieurs questions. La première question, c'est: est-ce qu'il est possible d'ouvrir cette souveraineté porteuse de droits et de devoirs aux animaux, et tout particulièrement aux animaux domestiques? Est-ce que cette souveraineté-là, qui fait notre être politique le plus profond, est-ce que cette souveraineté-là peut s'ouvrir à d'autres vivants que les vivants humains? Alors évidemment, je pense que oui, et il faut construire la réponse. Deuxième question, faut-il condamner et refuser violemment ce modèle, le modèle de la citoyenneté, le modèle de la démocratie politique, le modèle de la démocratie sociale, le modèle de
justement ce modèle des droits et des devoirs. Est-ce qu'il faut condamner et refuser violemment ce modèle sous prétexte qu'il a incontestablement exclu violemment, je le répète, les animaux, mais comme ce modèle avait exclu également les femmes, les malades, les fous, les enfants, les colonisés, les esclaves, en tant que minorité culturelle et politique. Donc ce modèle-là a toujours exclu au fond. Mais aujourd'hui, il exclut de moins en moins. Pour le moment, on peut dire que ce modèle n'exclut que les animaux. Donc il faut faire entrer les animaux dedans. C'est peut-être ça l'orientation à suivre. Toute la question est de savoir, mais comment ? Comment faire entrer les animaux dans ce modèle politique-là ? Troisième question, ce modèle politique n'a-t-il vraiment aucune validité si l'on cherche à l'ouvrir aux animaux ? Plus précisément, que deviendrait ce modèle d'une démocratie animale incluant un partage de citoyenneté entre les hommes et les animaux, une fois que l'on a expurgé ce modèle de son idéologie spéciste. Donc c'est ça l'enjeu fondamental, c'est essayons d'une certaine manière de aller sur le terrain de l'ennemi. L'ennemi, c'est la politique moderne, c'est la politique telle que l'Occident l'a inventée, avec cette distinction entre les hommes, les sujets politiques, et les animaux, sujets totalement politiques. Allons vers chez l'ennemi, n'ayons pas peur. Disons à l'ennemi, clairement, que ce modèle, on l'accepte. Mais on l'accepte en le transformant de l'intérieur. C'est ça un peu la stratégie qu'il faudra, à mon avis, entreprendre, et c'est cette stratégie que je vais essayer de préciser maintenant. C'est cette stratégie qu'il faudra entreprendre, parce que si on critique ce modèle politique de la citoyenneté, du sujet politique, etc., à l'heure actuelle, il n'y en a pas d'autre. Et rien ne bougera, absolument rien. Et c'est peut-être pourquoi les choses ne bougent pas, et elles vont de pire en pire, au fond. Parce que personne aujourd'hui n'a envisagé la possibilité d'inscrire les animaux dans ce modèle-là, qui est un modèle qui contient en lui-même sa propre perfectibilité. Question numéro 4. Quel sens et quelle réalité, dès lors, auront ce qu'il faudrait appeler une démocratie animale, une citoyenneté animale? Ce que d'autres appellent, mais c'est la même idée, une co-citoyenneté animale. Que deviennent, dès lors, si on envisage ce modèle en y incluant les animaux, alors vous allez voir, c'est compliqué, mais je vais surtout parler des animaux domestiques. Peut-être que d'autres familles animales méritent d'appartenir à d'autres modèles politiques, à d'autres statuts politiques. En tout cas, je vais en rester aux animaux domestiques. Donc que deviennent les notions de droit et de devoir à partir du moment où on inclut les animaux domestiques dans le modèle de la citoyenneté politique? Et que deviennent d'autres notions qui sont équivalentes? Les notions de participation, hein, comment faire participer les animaux à la vie politique? Il faudra le faire, il n'y a pas d'autre solution. Il n'y a pas d'autre solution, très franchement. Comment faire, que deviennent les notions de participation? Que deviennent les notions de délibération? Puisque la citoyenneté, c'est la délibération. On discute, on essaie de trouver les problèmes, d'élaborer des lois, de voter les lois. Il faudra, un jour ou l'autre, introduire les animaux domestiques dans le processus politique, dans le processus de la délibération politique. Il n'y a pas d'autre solution pour changer les choses. Aucune autre solution. L'humanité ne deviendra jamais végétarienne. Dernière question peut-être la plus difficile. Cette idée d'une citoyenneté animale n'est-elle pas la seule manière réaliste, oui réaliste, de véritablement libérer les animaux? Je dis bien réaliste, vous allez comprendre pourquoi. Alors, là je vous ai un peu décrit les raisons historiques qui font qu'il n'est venu à l'esprit de personne d'envisager la possibilité d'introduire les animaux dans le processus démocratique, citoyen, etc. etc. Ça, ce sont des raisons historiques profondes, hein, qui font qu'on est arrivé à cette situation d'extrême violence à l'égard des animaux. Il y a des raisons philosophiques. On peut également travailler sur ces raisons philosophiques. Et là, je vais dire des choses un peu méchantes. J'espère que je ne me ferai pas lyncher par Yves Bonnardel et d'autres, mais c'est pas grave. Il y a aussi des raisons philosophiques qui expliquent que l'idée d'une démocratie animale est encore pensée comme improbable. Il y a une question qui m'a toujours obsédé concernant les penseurs de la libération animale, que vous connaissez. Et cette question continue de m'obséder, et cette question a un lien direct par rapport au problème que je tente ici de poser, et qui est celui de savoir pourquoi, j'allais dire nom d'un chien, mais pourquoi l'idée d'une citoyenneté animale n'a jamais au fond traversé l'esprit d'aucun militant. Et pourquoi? Pourquoi l'idée d'une citoyenneté animale n'a jamais traversé l'esprit d'aucun activiste?
Pourquoi l'idée d'une citoyenneté animale n'a jamais traversé l'esprit d'aucun penseur de la libération animale? Pourquoi? C'est cet immense problème que j'aimerais expliquer pour comprendre pourquoi il y a un profond impensé politique, un impensé qui est démocratique, un impensé citoyen, grave et inquiétant, de la question animale chez nous tous. Nous devons beaucoup à ces théoriciens et ils ont fait faire de gigantesques progrès à la reconnaissance de l'animal comme être sensible, on en a parlé tout à l'heure, mais aucun d'entre eux, j'y insiste, parce que ça explique énormément de choses, mais aucun d'entre eux n'a envisagé la possibilité d'une citoyenneté animale, alors même que cette idée-là n'est pas aussi éloignée que ça de leur pensée. Soyons plus précis. Je vais prendre un exemple. Je pourrais en prendre des centaines d'autres. Tout le monde a lu Peter Singer, tout le monde a lu son grand livre, qu'il faut continuer à lire, à travailler, etc., Animal Liberation, publié en 1975. La radicalité, vous le savez, de la thèse de Peter Singer consiste à penser que, je le cite, « S'il faut choisir entre la vie d'un être humain et celle d'un autre animal, nous devons sauver celle de l'humain. » Il dit clairement, il faut sauver l'humain, il n'y a pas de problème pour lui. La citation continue en disant « Mais il peut y avoir des cas particuliers où l'inverse sera vrai, quand l'être humain en question ne possède pas les capacités d'un humain normal. » Fin de citation. Autrement dit, c'est mon commentaire, ce ne sont, chez Peter Singer, ni la vie qui a de la valeur en elle-même, ni celle d'aucune espèce animale en particulier, mais fondamentalement l'individu. L'individu qui doit servir de norme à tout jugement en matière d'éthique animale. On peut donc ici parler, et c'est peut-être cela l'origine philosophique du problème qui nous bloque, on peut donc parler d'un profond individualisme, ici à l'œuvre, qui dépasse toute opposition, c'est le progrès qu'a fait faire cette pensée, qui dépasse toute opposition entre humain et non humain. Thèse dont la puissance est de nous permettre de penser une égalité entre vivants humains et non humains, mais cette égalité qui nourrit en profondeur l'éthique singerienne ne donne jamais lieu à une égalité de type politique. Cette égalité ne s'inscrit jamais dans un domaine politique, dans une dimension politique, dans un espace politique. Mais pourquoi? Pourquoi? Égalité politique qui est l'un des ciments de l'idée de citoyenneté et qui aurait pu devenir, chez Singer, qui aurait pu prendre la forme de l'idée d'une citoyenneté animale. C'est jamais indiqué. Chez Singer, l'égalité entre les hommes et les animaux s'arrête aux portes du politique, aux portes de la politique. À partir du moment où on rentre en politique, il n'y a plus d'égalité entre eux deux, aux portes de la cité. Comme s'il y avait une profonde incompatibilité entre la reconnaissance éthique d'une égalité entre hommes et animaux d'une part, et la reconnaissance d'une égalité politique entre les deux, inscrite véritablement dans les institutions. Il est intéressant et révélateur de constater qu'on retrouve le même problème en ce moment avec la réception d'un autre ouvrage fondamental de l'éthique animale de langue anglaise, le grand livre du philosophe américain Tom Regan, Les droits des animaux, traduit par Enrique Utria, un livre qu'il faut absolument lire, là aussi pour le travailler mais aussi pour le critiquer. L'abolitionnisme de toutes les formes d'exploitation animale que défend Tom Regan, et avec lequel nous sommes tous d'accord ici, cet abolitionnisme-là ne débouche jamais sur une pensée politique permettant de créer des relations nouvelles, égalitaires entre les hommes et les animaux. Alors même, c'est ça le paradoxe incroyable, alors même que le contenu éthique et moral de ces travaux le permettrait d'inscrire l'égalité à l'intérieur même du politique. Eh bien, ils ne le font jamais. Comment expliquer ce déficit politique et démocratique des philosophies de la libération animale qui nous ont tant apporté? La raison en est donnée, et c'est l'un des enjeux majeurs du problème sur lequel nous n'avons pas fini de réfléchir, la raison en est donnée par un autre très grand théoricien de la libération animale, que vous connaissez également, qui est un peu moins connu, et qui va être de plus en plus connu, c'est Gary Francione. Je dis qu'il va être, petite page de pub, je dis qu'il va être de plus en plus connu parce que dans quelques semaines sera publié un ouvrage collectif avec et autour de Gary Francione, avec 2-3 auteurs auxquels j'ai participé, et justement j'essaie de comprendre pourquoi lui aussi fait un blocage par rapport à la question de cette démocratie animale, de la citoyenneté politique. Quelle est la raison du blocage au fond? Eh bien il la donne, voilà la raison. Voilà pourquoi ça bloque sur le plan politique.
Voilà ce qu'il dit. C'est une citation très célèbre de lui, mais qui explique, je pense, les origines profondes du problème. Il dit « Si nous prenions les animaux au sérieux, et si nous reconnaissions l'obligation qui est la nôtre de ne pas les traiter comme des choses, nous cesserions de produire des animaux domestiques, mais aussi d'en faciliter la production. Il nous reviendrait alors de prendre soin de ceux que nous avons aujourd'hui, mais, fin de citation, et là c'est le moment clé, mais nous cesserions d'en élever pour la consommation humaine et nous laisserions en paix les animaux non domestiques. Fin de citation. C'est tiré d'un texte de 2008. Qu'est-ce qu'il veut nous dire ici, Francione, et en quoi ça explique le blocage politique? Eh bien, il veut dire que la fin de la domestication est la seule solution. C'est ça le problème. Il dit, si on veut régler le problème de l'exploitation, il faut arrêter d'élever les animaux. Eh bien, je crois que c'est pas ça qui réglera le problème. La fin de la domestication est chez Francione la seule solution pour sortir de l'esclavage dans lequel se trouvent les animaux. Plus exactement, pour lui, l'extinction des animaux domestiques, extinction qui serait volontairement provoquée par l'homme, cette extinction des animaux domestiques serait la seule solution pour mettre définitivement fin à l'injustice profonde avec laquelle nous les traitons. On peut avoir comme ça l'impression que oui, voilà la solution. On arrête de les fabriquer, plus d'exploitation, donc plus de souffrance, le problème est réglé. Or, pour des tas de raisons, c'est impossible. Et il faut essayer de dépasser cette pseudo-solution pour aller vers les questions politiques. Et qui évidemment, on peut comprendre maintenant pourquoi n'est jamais envisagée par Francione ni par les autres grands théoriciens de la libération animale. Petit problème, c'est que, prenons l'exemple de l'esclavage. L'analogie avec l'esclavage est la meilleure analogie qui soit pour comprendre aujourd'hui la question animale. Si l'on prend l'exemple de l'esclavage comme phénomène historique le plus proche de la condition actuelle des animaux domestiques, on peut évidemment dire que la capture et la déportation des esclaves africains vers les Amériques était évidemment une injustice grave en tant que crime contre l'humanité. Mais personne n'a jamais envisagé leur extinction comme sortie de l'esclavage. Personne n'a jamais pensé qu'il fallait que les Africains ne se reproduisent plus pour les sortir de l'esclavage. Pourquoi alors penser ici que la seule solution serait l'extinction des espèces domestiques pour mettre fin à la violence incontestable de la domestication? Oui, la domestication, c'est de la violence extrême. Mais pourquoi faut-il éteindre les espèces animales pour mettre fin à l'exploitation? D'autant que si on prend l'analogie la plus proche, celle de l'esclavage, c'est pas du tout comme ça que ça fonctionnait. Au contraire, c'est tout l'inverse qui s'est passé. On peut donc dire qu'il y a deux dogmes, deux croyances dogmatiques chez les philosophes de la libération animale, à qui, je répète, je dis ça aussi pour ne pas me faire lyncher, à qui nous devons le temps. On ne sait jamais. La première croyance dogmatique, c'est l'idée que les relations entre les hommes et les animaux sont contre nature. Au sens où il s'agit d'un accident de l'histoire auquel il faut mettre fin, je le répète, par l'extinction de toutes les espèces domestiques. Donc comme ce sont des relations contre nature, qui se sont toujours accompagnées de violence, eh bien, il faut arrêter. Deuxième croyance dogmatique est qu'il y a quelque chose d'intrinsèquement indigne et artificiel concernant la dépendance des animaux envers les hommes. Dépendance qui ne peut exister que sous la forme de la violence, pour eux, de l'exploitation, pour eux, et de la vulnérabilité, et donc de la souffrance, etc. etc. Or, nous pouvons dire, et ce sera ma thèse, que cela n'est pas une raison valable et rationnelle pour mettre fin à la domestication, comme on pourrait le croire. Car on peut penser que précisément, cela nous oblige à penser à d'autres formes de relations dans le cadre d'une domestication déconstruite, qui nous permettrait d'avoir des obligations morales, mais surtout politiques envers les animaux. Et ces obligations politiques ont été théorisées en profondeur par deux philosophes canadiens, Kim Lika et Donaldson, dans un livre qui est très très important parce qu'il transforme totalement le regard sur la question politique de l'animalité. Ce livre s'appelle Zoopolis. Zoopolis. Et je vais essayer de vous préciser, au fond, pour ces deux philosophes, quelle est la solution politique. Pour eux, il n'y en a pas d'autre également. Donc pourquoi est-ce que nous devons donner des droits politiques aux animaux pour les libérer de l'oppression humaine? La première raison,
c'est la plus triste à formuler et à dire, mais je dois insister là-dessus et vous la dire même si elle est dérangeante, hein, c'est que les éthiques de la libération animale ou encore les théories des droits des animaux, et par conséquent ce qu'on peut appeler le mouvement de libération animale, tout ça, à mon avis, est entré dans une crise profonde en tant qu'ils n'ont pas réussi à convaincre ni personne. Ils n'ont pas réussi à convaincre les opinions publiques, ils n'ont pas réussi à convaincre les dirigeants politiques, etc. C'est-à-dire que ce sont des discours parfaits sur le plan philosophique, mais qui n'ont eu que quasiment aucune répercussion sur la société. Pourquoi? J'essaie de vous donner la raison. Le mouvement de libération animale dont je viens, dont je viens et dont nous venons tous, dans lequel nous nous trouvons, ce mouvement de libération animale est, à mon avis, dans une crise profonde, très grave. C'est une crise politique, c'est une crise morale, c'est une crise aussi épistémologique. Et nous devons en sortir très vite, car nos ennemis, eux, sont de plus en plus puissants, et c'est ça le véritable problème. Deuxième raison pour laquelle il faut accorder des droits politiques aux animaux, c'est qu'il n'est peut-être pas possible de sortir les animaux domestiques de l'esclavage où ils se trouvent en mettant entre parenthèses des siècles et des siècles de domestication et en voulant, par le simple fait de formuler des droits animaux, leur faire quitter l'exploitation à laquelle ils ont été toujours soumis. S'il a été absolument nécessaire de reconnaître des droits aux animaux, ces droits ne suffiront pas à changer quoi que ce soit, car ce sont uniquement des droits négatifs. Et c'est ce concept de droit négatif qu'il faut absolument comprendre pour expliquer l'impasse politique de cette philosophie de la libération. Et là, je vais m'appuyer sur donc, le livre Zoopolis, qui défend la thèse que les droits négatifs fondamentaux, qui sont des avancées intellectuelles considérables pour les animaux, ces droits négatifs doivent être dépassés par d'autres types de droits, des droits positifs, des droits politiques justement. En effet, il faut reconnaître non pas seulement des droits négatifs aux animaux, qui ont toujours été pensés, je le répète, comme des droits négatifs apolitiques, hein, en dehors de toute incarnation politique. Hein, et c'est là, au fond, que s'arrêtent ces philosophies. Alors, parmi ces droits négatifs, il y a, vous les connaissez, il y a, il faut évidemment passer ce premier stade pour aller vers les droits politiques. Hein. C'est par exemple le droit à l'intégrité physique, le droit à la liberté, le droit à la vie, etc., sur lesquels je pense que nous sommes tous d'accord, mais ces droits n'ont jamais aucun contenu politique. Donc on ne peut pas faire de politique avec ces droits, c'est impossible, parce qu'ils ne s'inscrivent dans aucune forme politique connue jusqu'à maintenant. Ni une forme citoyenne, ni une forme démocratique, aucune. Donc ils ne parlent pas, ils ne parlent à personne au fond. Il y a... donc ces droits n'ont jamais eu de contenu politique réel, alors qu'il y a dans les concepts de démocratie et de citoyenneté de quoi largement concilier ces droits négatifs, qui sont des droits universels et qui devraient s'appliquer autant aux animaux qu'aux humains. Donc il y a dans les concepts de démocratie et de citoyenneté de quoi largement concilier ces droits négatifs avec des droits politiques qui sont des obligations positives qui seraient inscrites à l'intérieur d'une communauté politique élargie aux animaux, donc des droits, des obligations positives à l'égard des animaux, c'est-à-dire des obligations relationnelles nouvelles de type politique que nous aurions avec eux, des relations politiques qui seraient, et ça ce serait, ça on le devrait à ces philosophies de la libération animale, qui seraient évidemment fondées sur l'idée d'une égalité politique. Alors plus concrètement, qu'est-ce que ça veut dire donner des droits politiques aux animaux en sachant maintenant, en connaissant les raisons pour lesquelles c'est une notion qui reste en grande partie impensable pour nos esprits d'État. Donner des droits politiques, ça veut dire quoi? Eh bien, ça veut dire accorder la citoyenneté aux animaux domestiques, c'est-à-dire accorder un statut politique aux animaux. Alors, j'en ai parlé tout à l'heure, accorder un statut politique aux animaux, ça soulève une objection, mais qui est évidemment sans fondement, c'est toujours la même objection, mais les gens vont dire, mais être citoyen, ça veut dire participer au processus d'élaboration et de délibération portant sur les lois. Ça, là aussi, c'est tout un aspect de la philosophie politique qui a totalement mis de côté les animaux. Hein. Eh bien, ce processus de délibération et de participation, c'est vrai, il est incontestable, et les animaux ne pourront pas l'exercer. C'est pas possible, il faut aussi de temps en temps être un peu réaliste, mais quand on y réfléchit, on s'aperçoit que cette participation et la participation et la délibération ne sont au fond qu'une toute petite partie de la citoyenneté politique, une partie ultra minoritaire.
Ce n'est qu'un aspect parmi de nombreux autres de cette citoyenneté politique à laquelle les animaux doivent participer par l'intermédiaire de la représentation politique. Là aussi, représentation politique qui serait à repenser, totalement à repenser, en direction de cette citoyenneté animale. Des travaux commencent à émerger du côté de cette démocratie animale et de cette représentation politique des animaux. Je pense à un livre qui est sorti l'année dernière, j'ai oublié le nom de l'auteur, mais ça s'appelle Droit politique, militantisme et animaux. C'est un livre absolument important qu'il faut absolument lire. Il essaie de montrer comment les premiers partis politiques animalistes qui commencent à prendre forme en Europe commencent à développer cette idée de citoyenneté animale. Il faut aller voir comment ça se passe chez eux pour continuer à élaborer ce concept de citoyenneté politique, parce que ça commence à fonctionner chez eux. Donc cette objection donc, est facilement déconstructible. Ils ne vont pas délibérer entre eux, on ne peut pas délibérer avec eux, etc. etc. Bon. Il y a une autre objection à cette objection très bête, c'est de dire que, on en a un peu parlé tout à l'heure, il y a aussi des humains qui sont considérés comme citoyens et qui ne peuvent pas délibérer. Et pourtant, on les considère comme des citoyens. Des humains sont citoyens d'une communauté politique, des humains sont considérés comme des citoyens à part entière sans contribuer directement à l'élaboration et à l'instauration des lois. Donc pourquoi est-ce qu'on ne ferait pas la même chose avec les animaux ? On ne les ferait pas participer directement, mais on essaierait de trouver les conditions là aussi, et c'est encore impensable pour nous, mais les conditions, on va dire, culturelles d'un échange réel, d'une vraie collaboration entre nous et eux, afin de leur demander des choses de base, mais ces choses de base ont une dimension politique forte. Qu'est-ce que vous voulez? Est-ce que vous êtes bien dans ce que vous faites? Est-ce que vous êtes d'accord avec ce qu'on vous fait faire, etc. C'est ça qu'il faudrait demander aux animaux dans le cadre de cette citoyenneté politique, qui serait totalement repensée. Et donc, cet argument-là aussi ne tient pas, puisque, je répète, les enfants, les malades, les fous, etc., sont considérés comme des citoyens, mais on ne leur demande jamais leur avis. Et pourtant, on prend toujours en compte leur intérêt. Là, j'ai un petit point de désaccord avec Yves. Je pense qu'on prend en compte leur intérêt. En permanence, il y a des lois, des mesures qui sont votées pour eux justement, qui ne participent pas à la délibération politique. Je pense que la même chose est possible avec les animaux domestiques. En faire des citoyens sans les faire participer au stade les plus apparents de la citoyenneté, à savoir la délibération et la participation. Mais il y a tellement d'autres stades auxquels on pourrait les faire participer. Alors, j'essaie d'avancer parce qu'il ne reste plus trop de temps, mais une autre raison qui légitime entièrement le fait de leur accorder des droits politiques, est-ce qu'il n'existe pas déjà, sous nos yeux, mais nous ne le voyons pas, est-ce qu'il n'existe pas déjà, sous une forme à approfondir, ce qu'on pourrait appeler une proto-citoyenneté animale qui fait comment dire, qui évidemment a des formes très minoritaires, mais qui pourrait se développer en citoyenneté politique, par exemple à travers les relations que nous avons avec nos animaux de compagnie, ce qu'on appelle les espèces compagnes, avec lesquelles nous fabriquons en permanence des codes moraux, des règles morales, des normes sociales, qui pourraient parfaitement se convertir en normes politiques. C'est tout le problème de l'agentivité dépendante. Aux États-Unis, il y a énormément de travaux qui pensent la citoyenneté pour les personnes handicapées. Les handicapés ne peuvent pas participer, ne peuvent pas délibérer. Et pourtant, on peut créer les conditions d'une délibération indirecte en les faisant participer à cette citoyenneté politique. Pour les animaux, il serait tout à fait possible de faire exactement la même chose. Il y a des tas de modèles qui existent, mais là aussi, ils ne sont pas utilisés. Donc on pourrait recourir à cette agentivité dépendante qu'on trouve très élaborée dans les théories contemporaines du handicap, pour créer les conditions justement de cette démocratie animale. En France, personne ne le fait. En grande partie à cause de ce que je vous ai dit au début. On pourrait également aussi, pour montrer qu'il y a des tas de relations sociales entre nous et nos espèces compagnes, toutes les espèces compagnes sans exception, qui pourraient prendre des formes politiques à inscrire dans cette citoyenneté. On pourrait également se servir, là aussi, d'une théorie sur laquelle je travaille en ce moment,
c'est toujours, si on revient quelques secondes à Jacques Derrida, et c'est important de travailler sur des auteurs, parce qu'on ne peut pas accéder aux problèmes directement dans les faits. Les faits sont construits déjà, y compris par des penseurs, par de la réflexion, etc. Par exemple, Derrida a développé toute une théorie de la réponse animale. Il y a chez Derrida l'idée que les animaux, on peut poser des questions aux animaux, et les animaux nous répondent en permanence. Tout l'enjeu est de savoir, mais comment comprendre ce qu'ils disent, quelle place accorder à leur réponse politique, etc. etc. C'est possible, ça. Il faut le faire si on veut sortir, encore une fois, de cette violence. Autrement dit, les animaux, à l'heure actuelle, pour certains d'entre eux, mais il faudrait développer ça, sont capables de participer à la co-détermination des règles sociales, des règles politiques, si l'on sait les écouter. Si l'on sait les écouter, on s'aperçoit qu'ils ont de l'autonomie. On peut leur confier des responsabilités. Ils peuvent également nous communiquer leurs préférences. Et donc ce serait à partir de ces éléments-là, ce serait facile d'élaborer une nouvelle citoyenneté politique en incluant leurs demandes, leurs exigences, leurs conditions de vie qui inscriraient cette vie directement dans le processus démocratique. Je pense que c'est faisable. C'est faisable. Petite conclusion. Donc, je crois que le moment est venu d'aborder la question animale en termes de communauté politique et non plus du tout d'individualisme politique. Il faut faire disparaître cette idée d'individu qui nous empêche de penser véritablement ce partage politique entre eux et nous. D'accord ? Donc, penser la question animale en termes de communauté politique. Premier point. Deuxième point, il faut absolument, je pense, c'est ce que j'essaie de faire aussi, il faut politiser l'abolitionnisme. C'est-à-dire ne plus faire comme on l'a fait jusqu'à maintenant, se servir de l'abolitionnisme pour dire le seul moyen de mettre fin à l'exploitation, c'est la fin de la domestication. Non, non. Parce que justement, on ne politise pas l'abolitionnisme, on le dépolitise. Donc politiser l'abolitionnisme, ça veut dire créer les conditions intellectuelle d'une véritable participation des animaux domestiques à la vie politique. J'ai juste oublié de vous dire, mais ça va de soi, que dans cette nouvelle citoyenneté animale, évidemment les animaux, en tant que citoyens, on ne va plus les manger. Hein. Donc ça réglerait une partie du problème. On ne les mange plus, on ne se mange pas entre nous, on se mange symboliquement, mais on ne se mange pas matériellement. Ce serait une manière de régler le problème, encore une fois. Autrement dit, c'est pas en disant aux gens « devenez végétariens parce qu'ils souffrent que ça changera », c'est en disant aux gens « regardez, vous avez devant vous des citoyens qui ont les mêmes capacités que vous, les mêmes exigences, alors il faut arrêter de les manger, parce que c'est vous que vous consommez au fond, c'est vous que vous mangez. » Donc il y a une solution politique à la question du végétarisme, au fond. Donc politiser l'abolitionnisme, sortir du dualisme entre, d'un côté, les droits moraux, ça c'est gagné, on a gagné de ce côté-là, sauf que ça n'a eu aucune conséquence sur la société. Donc il faut sortir du dualisme entre d'un côté les droits, et de l'autre côté les relations. Donc il faut politiser la question des droits moraux en vue de créer des relations politiques avec les animaux et abandonner, je pense définitivement, vraiment, même si je vais me faire lyncher, abandonner l'idée d'une extinction des espèces et reprendre à zéro, si vous voulez, la question de la domestication comme une réponse à l'égalité politique à la lumière de la citoyenneté animale et de cette démocratie animale-là qui est, je pense, de l'ordre du possible. Je pense que c'est tout à fait possible. Voilà, maintenant, c'est à vous. Merci. Merci Patrick pour le respect du temps. Là, Ophélie va commencer à préparer sa présentation avec l'ordinateur. Je propose que ça va durer 5 minutes, je pense. Je propose qu'on fasse une petite séance de questions-réponses pendant ce temps. Moi, je veux dire bravo, bravo. Merci. C'est pas la peine de faire circuler le micro. On parle suffisamment de fois. Ophélie, c'est... Elle est où? Le collectif est constitué de qui? Le livre avec Gary Flaherty. Oui. Gary Steiner, un philosophe américain, Valérie Giroux, une philosophe canadienne, et Meryl Pink, et moi. Ça sortira, ça va s'appeler « Pour l'abolition de l'exploitation animale, le véganisme éthique ». Ça va parler alors, malheureusement pas assez, pour les raisons que je vous ai expliquées. Et ça vient, la politique, elle arrive.
Ça sort en fin d'année. Alors, excusez-moi, je vais faire un peu de pub, mais je vais sortir un livre sur cette question de la démocratie animale en novembre 2014. Je reprends tout ça en me servant de Derrida, etc. Ça va s'appeler Zoophilosophie politique, Derrida et la démocratie animale. Donc tout ça se sera développé sur des dizaines de pages dans quelques mois, parce que je pense que c'est la seule solution, vraiment. D'autres questions? Pour moi, pas une question, mais simplement pour dire que je trouve un petit peu dur quand même. Oui, mais il faut, parce que Oui, mais ils ont du pouvoir et personne ne veut contester ce pouvoir, et il faut le contester. En quelques années, là, on a fait des progrès absolument énormes, et grâce aux réseaux sociaux aussi, et je trouve que ça, il faut le développer un maximum. Oui, mais c'est rien par rapport à ce que je viens de dire. Ça. Et il faut déconstruire les cerveaux. Le carnisme, par exemple, moi je viens de découvrir cette notion de carnisme. Oui. Ça paraît évident une Oui. fois que vous l'avez... Mais il faut la politiser à l'extrême. Sinon, ça ne marchera pas. On est des sujets politiques d'abord avant tout. On se perçoit comme politique. Et ce sera peut-être de plus en plus, on sera de plus en plus considéré comme des sujets politiques, contrairement à ce qu'on pourrait croire. Ok. Allez-y. Bonjour. Oui. Vous avez dit que les animaux pourraient participer à de nombreux stades, si ce n'est le processus d'élaboration. Vous avez expliqué qu'ils pourraient écouter et participer à la collaboration si on écoute leurs exigences, leurs demandes. Vous avez dit que c'était totalement faisable, totalement possible. Oui, c'est l'ordre du possible. Mais Pas d'utopie, hein. ma question c'est, vous restez très vague je trouve, très vague, très abstrait. Concrètement, comment? Concrètement, ça veut dire d'abord qu'ils ont le même statut politique que les humains. C'est-à-dire on ne les touche pas, on vit avec eux, on continue à vivre avec eux. Alors, je n'ai pas abordé ces sujets, mais ce que je voulais, c'est vous indiquer une orientation politique possible. Est-ce que par exemple, on peut les faire travailler? Oui, on pourra continuer à les faire travailler, mais dans le respect absolu. Ils pourront travailler, mais on ne les exploite plus. Ils travaillent déjà. Regardez par exemple les animaux dans les hôpitaux, ils travaillent, ils ne sont pas exploités. Pour Pourquoi ne écouter pas leurs étendre ce exigences, modèle? leurs demandes, comment on fait? Comment? Pour écouter leurs exigences, leurs demandes. On apprend à se servir de toutes les connaissances éthologiques sur des hyper développées qui sont malheureusement pas diffusées en France, où si un animal refuse de faire quelque chose, il ne le fera pas, parce qu'il sait très bien distinguer ce qui relève de son plaisir, de son intérêt, etc. Mais encore faut-il les écouter. Le problème d'aujourd'hui, on est tous d'accord, c'est qu'on n'écoute pas les animaux. Si on les écoutait, ça changerait absolument tout, et tout, de A à Z. Comment? Après, je vous les donnerai après. Vous avez beaucoup parlé des droits politiques des animaux domestiques. S'agissant des animaux sauvages, avez-vous les mêmes points de vue? Très bonne question. Notamment, par exemple, les baleines, etc. Oui, alors les pour animaux lutter contre sauvages, l'extinction. les animaux sauvages auraient un autre statut politique. Alors, c'est pas un terme que j'utilise moi, mais c'est un terme qu'utilisent ces philosophes canadiens dans Zoopolis, un livre qu'il faut lire, qui n'est pas encore traduit, mais on va essayer de le traduire. Ils seront considérés qu'ils bénéficieront. Vous voyez, déjà, je me place dans l'idée que c'est déjà possible, parce que j'y crois vraiment. Ils bénéficieront du statut de souverain. C'est-à-dire que, parce qu'ils seront sur des territoires, et ces territoires seront protégés par la loi. Et à partir du moment où ils sont sur ces territoires, ils sont considérés comme entre guillemets, propriétaires de ces territoires-là. C'est une inversion totale de ce qui se passe aujourd'hui. Ils sont propriétaires de leur propre territoire en tant qu'animaux souverains. C'est de l'ordre du possible. Encore une? Oui, allez-y. Il faut que tu arrêtes la discussion. Dernière question. Okay. Bonjour. Bonjour. La situation des espèces de campagne, comment est-elle différente de la situation des enfants et des personnes handicapées qui, on dirait, qui n'ont pas de devoir envers la société? Merci. Alors, vous voulez dire, est-ce qu'il y a des différences réelles entre les animaux domestiques, ce qu'on peut appeler les espèces compagnes? Est-ce qu'il y a des différences réelles entre ces animaux domestiques-là et puis tous ces citoyens qui ne participent pas directement? Est-ce qu'il y a des différences réelles qui nous empêcheraient de créer cette citoyenneté politique? Non, il n'y en a pas en réalité. Il n'y en a pas parce que ce sont des capacités... encore une fois, il n'y a pas d'abîme
entre les animaux humains et non humains, c'est une continuité. Mais cette continuité, il ne faut pas la penser en termes finis, il faut penser qu'elle se travaille en permanence, cette continuité. On peut la développer, cette continuité. Et pour moi, le seul moyen de développer cette continuité, pour créer du lien politique, c'est de politiser cette continuité. Il n'y a pas d'autre solution. D'accord. Allez, une conclusion. C'était juste pour demander si une réflexion personnelle, comme il y a des gens courageux et sages qui ont créé les droits de l'homme, est-ce qu'on ne pourrait pas créer le droit de l'homme À la seule condition que ces droits deviennent des droits politiques. Ce ne sont pas pour le moment, ce ne sont que des droits moraux et c'est tout le problème.